Ababukeli bezingane zesithembu bayakhala bathi hayi Snake, khawukhuyeke usoloko uzenza i-victim emveni koba uMilk and Honey TV i-producers zale show ziye zasibonisa into ezawudlala kule cawa izayo kwi-episode elandela yezingane zesithembu season 2. Now uSnake simbonile ehleli kunye ne-siblings zakhe, umpumelelo ke khona ne-girlfriends zakhe uTrell noVuyokazi. uSnake wabe enguye obuzayo ke imibuzo ba uyabona na umpumelelo ba uVuyokazi noTrell abekho right. Ayike waphela uVuyokazi echaza ukuba yena akasekho part of ifamily. Then ke ngoku siyaboniswa uSnake edemand ukwazi from uVuyokazi ba kutheni ethetha lento ayithethayo. Sabona ke uVuyokazi ekhala ethuthuzelwa ke ngabanye, samvu abongwe esithi kodwa ke Snake nguwe busoloko umprika uyabona umhumba ngalento ngoku yakhala uyabo. So uSnake abe nomsindo kwalonto leyo uba hlezi yena uAbongwe xa ekhona funeka ekhalile ethuthuzelwa yichomi yakhe. Simbonile ke nangoku eguquke hambe bashiya yena esithi ugqibile ngabo. Now abantu ke ngoku bathi kuSnake unayo lento yosoloko zenza i-victim. Njengoba nivile ke eqani kwale video uSnake ude athi yena abantwana bakowabo abamphathi kakuhle ngenxa yoba engenamama. Now uSnake ukhuliswe ikakhulu nguMacele, uMacele okwangumama kaAbongwe lo anomsindo ngaye. So andiyazi, you will expect okanye you will think that uSnake inoba ngoye uvana kakhulu noAbongwe kunye noLwandle kuba bekhule bonke as abantwana bakaMacele. Kodwa ke uSnake ukhangeleka ngathi unengxaki nje nefamily yakhe yonke, ngoba kaloku na kuthando nesithembu ungulo wayesithi oMakhumalo noMangwabe abamthandi, uyabona, ngcono uMayeni, uyabona. Then uyazi ke uMacele nabo babamkhathalele, the other two they don't care about her and yena akayithandi family yakhe. So ke nanko ephinda simbone senza lonto leyo ku-siblings zakhe. Abantu bathi Snake khawuye kusoloko kusenza i-excuses and then wena uzawuphela uba ngumuntu onomona kwi-siblings zakho, ngoba ingathi ublame bona ngendlela ubomi bakho buhamba ngayo. Bakhona ke abantu abathi kodwa ompumelelo banayo indawo yomdelela uSnake okanye yomenza ijoke. So mhlambi ke lonto leyo imcaphukisayo uSnake, kodwa into abantu abangayifuniyo yileyo ba azenze i-victim, ingathi mhlambi uphethwe kakubi. Asiyazi ke, asihlali pha, asikho part of la family, sibukela into esiyibonayo phambi kwethu on screen. Behind the scenes asazi kwenzeka ntoni. Khani nitsho ke nani nicinga ntoni ngale nto ithethwa nguSnake yoba abantwana bakowabo abamphathi kakuhle kuba yena engenamama okanye umamakhe wasweleka. uMamGobhozi yanibona kwivideo elandelayo. Bye.